Den 11 Mee war d'Inauguration du Festival de la culture industrielle et de l'innovation am H2O zu Uewerkuer mam Vernissage vun der Ausstellung Differdoscope. Mär hu mam Réjean Nennich vum Service culturel vun Déifferdeng iwwer dëse speziellen Owend geschwat. Haut si mer hei am Waasserbaseng fir d'Ouverture vum Festival vun der Fondation Bassin Minier. Mir maachen haut eis Ausstellung op, déi Differdoscope heescht. An dat ass eng Ausstellung iwwer Déifferdeng an och de Minett am Allgemengen. An voilà, dat ass esou eng eng Aart Installatioun, soen ech elo mol, déi e bëssen esou d'Atmosphär vum Minett erëmgëtt, esou wéi d'Leit hir Stad an hir Regioun eben empfannen. Et ass vu fréier an et ass awer och vun haut, et ass eben Déifferdeng am Wandel vun der Zäit. Ech mengen, hei fënnt och jiddweree Souveniren erëm, sief et elo egal wéi eng Generatioun et ass, hei fënnt jiddwereen eppes erëm, wou e sech kann dermat identifizéieren. D'Ausstellung ass vum Misch Feinen a vum Luciano Pagliarini also konzipéiert. D'Ausstellung geet jo e bëssen ëm de Wandel vum Paysage an dofir hu mer dann och en Deel vum Paysage an de Baseng erageholl. Dat heescht, hei hannert mengem Réck ass dann e Stéck vum Giele Botter rekonstruéiert. Den Stockage ass einfach och esou e Symbol fir d'Veräinsliewen hei zu Déifferdeng a fir eppes, wat et eben elo net méi gëtt. Fréier ware mer am Stockage-Rennen ganz vir, also mat dem Déifferdenger Veräin. An jo, an dann déi aner Saachen, déi sinn eben dann wéi Interieuren vun engem Büro vun der Schmelz zum Beispill. Voilà, et ass wéi gesot e bësse vun allem. Si hunn dat esou an Themeberäicher opgedeelt a voilà, keng Rücksicht geholl, ob et elo baussen oder bannen ass. A mer hunn alles hei ënnerkritt. Jo, also mär si mol ganz frou, dass mär dëst Joer konnten den Optakt maache mat eiser Ausstellung. Dat ass fir eis och eng grouss Éier. Mee wéi gesot, dat ass den Ufank. Et ginn elo zwee Méint laang hei am Süden eben ganz vill artistesch a kulturell Aktivitéite gebueden. Mär hunn och am Kader nach vun der Expo a vum Festival eng Clôture vun der Ausstellung am Fong geholl de 26 Juni, wou mer e Film weisen vun vum Jacques Gérard Cornu a vum Edmond Dune vun Déifferdeng vun 1957, well mer eben och do wollten esou de Wandel vun der Zäit weisen. Dat heescht, mir weisen de Film vun 1957 an dann awer och eng Partie Biller vun haut. A voilà, fir dass een och e bëssen esou de Verglach huet vu fréier an haut.